apostolom prvoprestolnici i vseljenija učitelije, vladiku sjeg molite, mir vseljenje darovati i dušam našim veliju milost. Rabi Gospoda, Alleluja. Hvalite ime Gospodnje,
gospodo oficiri, podoficiri, četnički komandiri i četnici, pomaže Bog! Pomaže Bog! Mirno! Zahvaljujem se, vojvodo, jedinice Srpskog četničkog pokreta Stara Srbija postojene u vašu čast. Razumem. Zaklinjem se Gospoda Sina Isusa Hrista i u Duha Svetoga. Zaklinjem se u hleb ovaj, zaklinjem se u krv ovaj, zaklinjem se u nož ovaj, i ne mogu da ću tačno svetu Jezusu predavati sve narodne srpske strane Srpske koje će biti ispita, a koje vode da u jedinjenju svih srpskih u jednu Srpsku. Ako bi se napisno u takvoj zaštiti da je Bog krv, ime, slava, sve kazne, a nož je revolve, kaznu izvrši. Amin. Neka je nas radi Statite jedan drugoga. Tebie
Mlađimo Savili. Živeo mnogo veća. Čekaj. I hvala vam što čuvate od zaborava i nastavljate putem slavnih predaka, div junaka, četnika i komita, kadri stići i uteći i na strašnom mestu postojati. Tvrdi kao kremen kamen, te stanuje živi plamen, koji su se početkom prošloga veka herojski borili u staroj Srbiji i južnoj Srbiji protiv Askera, Arnauta i Bugaraša pod krstonosnim barjakom i zavetnom parolom sa verom u Boga. Za kralja i otadžbinu! Sloboda ili smrt. Četničku zakletvu polagali su pred vojvodom, četom i sveštenikom na kamu, revolver i evanđelje i ostajali joj verni do kraja svoga mučeničkog života. Od bezbrojnih imena dičnih sinova srpske slobode, čija su dela neprolazna i u pesmama opevana, pomenuću samo neke istaknute vojskovođe i vojvode. Micko Krstić, Porečanin, Anđelko Aleksić, Jovan Babunski, Vasil Valeški, Kosta Pećanac, Kosta Kosovac, Vojin Popović, Vojvoda Vuk, Dovezenski, Stojan Koruba, Spasa Garda, Đorđe Drimkovski, Uroš Rudinac, Ilija Birčanin, Petko Ilić Nagoričanin, Puniša Račić, Katranđi Kosta Tijovac i mladi Donče Oraovac, Dragojlo Jeftić Topličanin i naš legendarni niški vojvoda Nikola Kole Rašić, neustrašivi, koji je kao komandant dobrovoljačkog hajdučkog četničkog odreda zajedno sa regularnom srpskom vojskom oslobodio Niš i okolna naselja od osmanlijskog ropstva u srpsko-turskim ratovima 1876-1878. godine. Njima u čast i slavu za pomen pesnik iz našeg kraja Svetislav Dinić posvetio je divnu komitsku pesmu, mušku, junačku, na izvornom govoru s toga podneblja na kome su bojevali. Poslušajte. Četnici slavom ovenčani. Na početku prošlog veka, dok jug oslobodi sneva, silna kao bujna reka, poče pesma da se peva. Mnogi su momci stanali, blečeni u dreje tme, komiti svetobidnali, odali dok zora samne. Ni cela južna Srbija i na vrh Babuna planina, ni cela srpska Tanaja, projdeži četvrta njina. Micko i druga vojvoda na cara Aberke dade, ako ne davaš sloboda, sve carstvo će ti propade. Car mu silan, Ferman odbi, još naredi svom veziru, kupi vojsku i sve pobi, što se ne klanja tvome miru. I silna borba ta sada. Godine mnoge minaše, pomina mnogo sultana,
Zagina Asker i Paše, zagina srpski vojvoda, kršna komitska mladinja, a dojde na svi sloboda, ta ubavani svetinja. Kraj pušku što gu frljaše tijak komitski čovjeci, mnoga se borba vodeše, pucaše silni tupeci. I sloboda zasja prava čitavom etičnom jugu, zato nek je večna slava tom četniku, bratu i drugu. Živjeli u zdravlju, čuvajte srpske četnike.